Muy buenas señores, ¿cómo estamos? Hoy os traigo un nuevo vídeo después de muchísimo tiempo. Nada, estamos aquí en Playground, somos muy poquitos, es una partida de hace unos días. Y nada, muy divertida, esto es duelo por equipo. Hay uno ahí, todo recto. No. Creo que me has dado a mí en el brazo, en la manga creo que me has dado. Me doy por muerto. ¿Qué tal se ha metido? Aquí, vale. ¡Oh! Sí, sí. Sí, sí, buena, buena. Buena. Que me acababan de asustar con... Joder. Suerte has tenido. Así mola más, tío. Joder. Voy a por ti, cabrón. Estoy aquí. Estoy aquí. Sí.
No. Vale, cambiamos. Buena. Hostia. Campero, tío. ¿A quién? A ti. ¿Yo no campeo? El que campea soy yo. El que campea sois vosotros. Yo. Tú me disparas aquí, luego me encuentras aquí, luego me encuentras allá, ¿o no? No, es broma. Porque yo campear, si estoy en vuestro... Me fusiláis. Es que, ¿sabes qué pasa con vosotros? Ahora te mato, digo, este es tan picado que va al volver, te espero aquí un poquito más arriba. Y digo, ¡pum! ¡Joder! Volverá. Ahora le voy a esperar un poco más allá abajo. Pero ¡Pum! hay distracción, ellos tendrían de avanzar. Bueno.